Фӕндзӕм республикон ӕфсӕддон-патриотон проект «Победа» ацы Цӕгат Ирыстоны. Фыццаг хаттӕй 2010 азы расидтысты Хӕххон паддзахадон аграрон университеты. Уӕдӕй нырмӕ сси традицион. Ацы аз дзы сӕ арӕхдзинад цалдӕр къӕпхӕны ӕвдыстой 12 командӕйы нӕ республикӕйы уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕттӕй. Ерыстӕ бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Нысанты дихгӕнӕн зылдты хсӕн ис ӕрмӕст фондз миллиметры бӕрц. Ерысты архайджыты хъӕуы дӕс метры дӕрддзӕгмӕ мил акъахын. Фыццаг уал скӕнынц ӕртӕ фӕлварӕн ӕхсты, уый фӕстӕ фондз сӕйрӕгтӕ. Лӕппуты ӕмрӕнхъ пневматикон хӕцӕнгарзӕй ӕхсынӕй сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц чызджытӕ дӕр. Хӕххон паддзахадон аграрон университеты студенткӕ Азиаты Яна проект уарзы фӕсивӕды хсӕн дзы хӕлар ахастдзинӕдтӕ кӕй ис, уый тыххӕй. Ис дзы бирӕ дисциплинӕтӕ, мӕ зӕрдӕмӕ кӕцытӕ цӕуынц, уыдон, стӕй нын дӕттынц патриотон хъомылад, фадат, цӕмӕй ног ӕмбӕлттӕ нын фӕзына. Ӕмӕ уымӕй дӕр цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Проект «Победа» 2010 азы расидтысты Хӕххон паддзахадон аграрон университеты. Ацы аз дзы архайынц 12 уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг ахуыргӕнӕндоны. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц алыхуызон спортивон ӕмӕ ӕфсӕддон ӕууӕлты. Пневматикон хӕцӕнгарз ӕхсынӕй дарддӕр ма ерысгӕнджытӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц бӕндӕнӕй конд горӕты хӕцӕнгарз райхалын ӕмӕ сымбырд кӕнынӕй, кӕрдтӕ ӕхсынӕй ӕмӕ пейнтболӕй. Фӕзмӕ ӕдасдзинады уаг ӕххӕстгӕнгӕйӕ рахизы ӕртӕ командӕйы. Сты цырд, рӕстдзӕвин ӕмӕ ӕнгом. Хӕцӕнгарзӕй цырд фехсӕн ис дӕс тымбылӕджы, секундмӕ тӕхы 90 метры. Дарддӕр та километр ӕмӕ ӕрдӕг зынвадат балц, канатон фӕндаг, бӕндӕнтӕй асин тарзанкӕ, ранӕй-рӕтты 15 метры бӕрзӕндыл. Ӕппӕт цӕлхдуртӕ хъӕуы ацӕуын дыууын дыууӕ минутмӕ, фӕлӕ фӕсивӕд сарӕхсынц бирӕ тагъддӕр. Цыхуырбаты Валерийыл сӕтты зын у, зӕгъгӕ, фӕлӕ йӕ фӕуӕлахиз уӕвыны бӕллиц разӕнгард кӕны, хӕслӕвӕрд сӕххӕст кодта аст минутмӕ. Ацы соревнованийтӕм нӕхи цӕттӕ кодтам ӕртӕ мӕй афтӕ къуыри ӕртӕ хатт стабильно серьезный тренировкӕтӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы адреналин, уарзын рисктӕ, еттӕ ӕмӕ мӕнӕ равзӕрстон приближенный скалолазӕн ӕмӕ мӕхи проверкӕ кодтон. Тӕрхон сын кӕнынц бархионтӕ ӕмӕ Хӕххон паддзахадон аграрон университеты студентты къорд. Уыдон ӕмбӕлгӕ уагӕвӕрдтӕ иууылдӕр зонынц. Афӕдз-афӕдзмӕ фылдӕрмӕ фылдӕр кӕнынц нӕ командӕтӕ. Уый фӕстӕ ӕрмӕст ну, сӕ спорты куыстӕй, сӕ зонындзинадӕй, уымӕ фӕстӕ ма сӕхи арӕзтыл ӕмбалдзинад дӕр тынгдӕр хъӕддыхдӕр кӕны. Алы дисциплинӕ дӕр лӕууы фӕйнӕртӕ бархионы, кӕцы кӕсынц се нтыстдзинӕдтӕм ӕмӕ уый фӕстӕ изӕрыгон нымайдзысты сӕ хатдзӕгтӕ. Традицимӕ гӕсгӕ проект райдыдта ӕфсӕддон намысы горӕты стелӕйы фӕзӕй. Архайджытӕн раарфӕ кодта Хӕххон паддзахадон аграрон университеты ректор Темыраты Виктор. Арфӕ кӕнын мӕнӕ нӕ институты ректортӕн дӕр, мӕнӕ техникумтӕм, колледжты директортӕн, кӕцыдӕр барвыстой сӕ къамандӕтӕ, федтат сӕ мӕнӕ семӕ хистӕртӕ дӕр ис. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр арфӕ кӕнӕм. Ацы хабар у иумӕйаг хабар, ӕрмӕст мах нӕу, фӕлӕ мӕнӕ не ппӕт иумӕ хъуамӕ ацы куыст кӕнӕм иумӕйагӕй. Мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад ӕмӕ фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бызыккаты Алана, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ.